LEIKAI Community Hall ngasi Nongmagi Oiba Convergence Mela Pri-Cbo Convergence Project Pangthokhre Monsangai Gram Panchayat VLF amadi SHG of Monsangai GP ga punna khusam naduna Manipur State Real Livelihood Mission MSRLM gi makhada pangthokibani makha tarakpada Monsangai GP gi chairperson CHONGTHAM Ranjanna phongdorakpada ngasi pangthokliba mifam asida central gi amadi state ki oiba tongan ba scheme kaya ama laklibasi khungangi mafamda leizariba jamjaraba prajasing asida kharadang oirabasu khangdraba yadraba pandamni khanduna pangthokjabani haina phongdorakli Lai Mela se ko yamna ngasi ki mapung khana pangthui hai tu kunjage Mela se koina Monsangai Gram Panchayat amadi NSRLD Samisjesing wadi Chelepu pi oba koina kunjan minaraga pasimina ba ba Mela amadi ngasi ki Mela sida ko department tongan ba kundagina kuncha phawgi manung dala piduna ngasi ki Mela su mapung khan bi makta Mela sigi lapiri ba khaki ki kuni makusu department kuni makusu Monsangai Gram Panchayat amadi MSRLD akhada makai nagi haingai lekta tha ka convergence Mela sigi kana bisa kana lekai ke kana bisa kana bisa samlapa aiko ne kharo ujaba kanja bada akon sai da the lensi bido bada birth certificate ki death certificate ki aiko ne khanda ujaba Aadhaar enrollment of women ba adaragi hoji sagal panina sanga suje hui ni de thing ka thokwa anti rabies kam thokwa adu da natana aiko de MS judicial bi PhD ki tongan department